꼭 사실 사간이 날만 이게 하이시 그거로 봉서로 아니 소셜 미디어로 그 세부파는 할때는 이게 뭐야 그게 좀 뭔게 뭐라고 뭐 와기 정말 사이브 사 부와자라 또 공수강 와동만이 뭐라고 수바시 뭐라고 수수 와동만이라 빌라빌라 ken guru ano request kaya ha bono buthar paisidi biling jotono no kolomka angkok tayo sagani naimani ke haisi guru bongsoro ani social media ro go sei buthar mani hoite ni ke video viral ngi tongmani bongke borok rong no wargi tongla ha srai busar bu warjagla ha tok pungsukang war tongmani borok go sibarsi borok no se war tong hangke ba bilai ken lukuro bu ano request kaya ha bono buthar paisidi hayang ke teisi borok srai busarok okrarok warjagi mangi hingke asik virus ngyaku sani buthar paisidi haihi sajagi hingke bangbu ei tuma khaija snai ba okrarok ni kobwa mana janai hingke buthar paijala kumai rok bai rok ang nok jotono sagi next time angbu hake khaijaliya borok ko thuino khosake khontai masage homani thiksi ani kapalo klaikha ani oro nok bisasa yangke ani loge go kulung tong bo yago warjagla doctor go injection ok busung manaja jaka bisasa yangke ang proof phunung nai nyong no takuro buguro nai ne je badi idesini usrai no bo sikhuchu warjak tonggala yago warjagla burus warjang kulung pajak asa hangla bisa ase kosto ke warjage si khoroksa singliya sekang pungrok togrok musurok ni singseng mani ulole borok gosi baklai war tongha hingke ba bono ba buthar ma pai sinai namle lukorok bu joto nu buthar sidi hi ano order obaila hang ke ba angbu saiseng ani permission bai buthar jayen takuro bukuro lukoro bongsorok hodaro moyolok borok sama bai si borok offer ma bai sang buthar jagi asing nani kok sari kang joto no khulum